Истээччи кутун-сүрүн туппут, уостан түспэт норуот ырыата буолбут Ийэҕэ махтал ырыа быйыл 33 сылын дуораһайа ылланар. Бу ырыа матыыбын Кэбээйи Мастааҕыттан төрүттээх Степан Васильев Муомаҕа сылдьан айбыта. Кини Дьокуускайдааҕы педагогическай училищены музыкальнай салаатын бүтэрэн баран, Муома кыыһын Натальяны кэргэн ылан, онно күтүөттүү барар. Уонна оройуоннааҕы культура дьиэтигэр бастаан баяниһынан, кэлин директорынан үлэлиир. Бу үлэлии сылдьан Тихон Егорович Черемкин Толомон диэн олохтоох суруйааччыны кытта билсэн, кини тылларыгар элбэх ырыаны айбыта. Онно постоянно күнү быһа киҥинэйэ сылдьар идэлээхтинээр таһырдьа да ыртахпына ыллыы сылдьабын олордон сүба мелодия айбытым. Ол мелодия айан баран ол Тихон Толомоҥҥо тиийэммин бу маннык Ийэҕин аллаах мелодия айдым быһыылаах манна хоһоон наада диэн сакаастааммын ити ийэҕэ махтал диэни ийэҕэ махтал диэн ааттааммын 200 күн суруйбута Тихон Егорович. Степан Васильев өр сылларга ымыы оҥосто сылдьыбыт ыра санаатын ситэрэн, ийэтигэр Варвара Николаевнаҕа анаан бу ырыаны аан бастаан Муома сыанатыгар ыллаабыта. Ийэбэр хайдах эрэ ырыа суруйбут киһи диэн санаалаах сылдьыбытым. Ну уонна бу 85 сыллаахха ийэм миэхэ Муомаҕа кыстыы кэлэр кэлэбин диэбитэ Кэбээйиттэн. Ол иһин дьэ ол впечатление үрдээн диэн сүргэм көтөҕүллэн үөрэн-көтөн биир Мария Андреева диэн хореограф кыыс кэлэ үлэлии ол кыыһы кытта иккиэн дуэттааммыт ааммынай сыанаҕа таһаарбыппыт, ыллаабыппыт. Вот онно дьэ кэнсиэркэ тиийбитигэр онно ыллаан үөрүү-көтүү бөҕө буолан Аамаҥнанна презентациялааппыт. Сыл буолан баран биллиилээх радиосурналыыс Николай Маркович Шалопсов ийэҕэ махтал ырыаны устубута. Онтон Раиса Яковлевна Захарова көмүс куолаһынан толорон киэҥ эйгэҕэ таһаарбыта. Мин 18 сыллаахха Муоматтан көһөммүн Дьокуускайга кэлбитим уже ырыам ылланаҕа сылдьар, онно ким Раиса Яковлевна Захарова уже ыллыы сылдьар эбит, туохха үлэлиир. Радиохорга солисткалыыр этэ. Вот онно уонаҕа сыллаах кэбипэр уже биллэр ырыалаах автор курдук кэллээн. Бу курдук ийэҕэ таптал, үтүө сыһыан, ытыктабыл күүһүнэн айыллыбыт ийэҕэ махтал ырыата инникитин даҕаны уостан түспэккэ ыллана сылдьыа. Евгения Арьянова, Дмитрий Сергучев, Дьокуускай, Саҥа күн. Бары